Чӑваш Енре мӗнле наци проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ? Унпа килӗшӳллӗн мӗнле ӗҫсем тӑваҫҫӗ? Массӑллӑ информаци хатӗрӗсем ҫакӑн пирки час-час пӗлтереҫҫӗ. 2022-мӗш ҫулта хаҫат страницисенче, радио эфирӗнче сенкер экранпа 1500 хыпар ҫутатса панӑ. Ҫак ыйтупа правительство ҫуртӗнчи ларура Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗн министрӗ Михаил Степанов калаҫрӗ. Ҫулсерен массӑллӑ информаци хатӗрӗсем социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗлтӗр наци проекчӗсем пирки каласа кӑтартакан 7 ӗҫе хавхалантарнӑ. Вӗсене хатӗрлекенсем район тата республика шайӗнчи хаҫатсем, демографи, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, культура, экологи тата ытти те. Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑш наци проекчӗпе мӗнле ӗҫсем пурнӑҫланине массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчен пӗлсех тӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул республикӑри телевиденисенче 110 сюжет тухнӑ. Радио ӗҫченӗсем итлекенсене 306 хут ҫак тема пирки аса илтернӗ. Республика, тӗплӗ калаҫу, хӑтлӑ тӑрӑм, хыпарсем, интервью программӑсенче наци проекчӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене час-час хускатнӑ. 2022-мӗш ҫулта сывлӑх сыхлавӗн, экономика аталанӑвӗн, экологи министерствисем наци проекчӗсем пирки хыпарсем нумай пӗлтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар хулисем тата Муркаш тӑрӑхӗ ку енпе лайӑх ӗҫленине палӑртнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑш наци проекчӗпе мӗнле ӗҫ тунине халӑха пӗлтерсех тӑмаллине каларӗ. Ку енпе пурнӑҫлакан пур ӗҫ те халӑхшӑн пурнӑҫ шайне ӳстерме май парать. Апла пулсан малалла та ҫине тӑрсах ӗҫлемелле, терӗ регион ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Алина Сусметова, Георгий Кривошеин.